UKoketso Magatla ebechulumancile kujonge ngamehlo abomvu kubeleka umntwana wakhe wesibini. Kodwa olo cobo lujikelwa incindi yekhala emva kokubeleka phantsi kweemeko ezimaxongo. UMagatla utyhola ngelithi uye wabekwa emgcini wokulinda nangona ebesele epenapena zintlungu, kwaye uyakholelwa ukuba isidima sakhe sirhuqelwe phantsi. Ndiye ndafumana ubunzima ngelixa ndiza kubeleka. Bendihleli ecaleni kwamagosa oncedo lokuqala kodwa khange ndifumane ncedo. Nezinye izigulana zityhola abasebenzi besibhedlele ngokungakhathali. Ndiye esibhedlele bandijikisa kuba besithi akukho mayeza. Uthi naxa uzise umntu ogula kakhulu baye bakumise kumigca emide. Othethela isebe lezempilo eLimpopo uthi eli sebe lenza uphando ngale nyewe kwaye iziphumo ziza kukhutshwa kungekudala.